Inilah cerita kampung Tumaritis yang tenang, dengan padatnya aktivitas warga berjuang. Banyak langkah-langkah dengan penuh harapan, suasana hiruk pikuk yang tak pernah lelahkan. Ada banyaknya sekelompok pemuda, kerjanya nongkrong dan bersuara. Terdengar gaduh oleh canda tawa, kami siaga untuk jaga kampung kita. Kelompok pemuda kampung, hidup yang sederhana, bermimpi melangkah tinggi, menghibur hati warga. Kelompok pemuda kampung, membuat orang tertawa, tak pernah lelah berkarya, tumbuhkan banyak cinta. Keren amat gua hari ini. Sedap, sepatu baru baru dapat nyolong. Woi, Gondel. Eh, Bang, Weh, Bang. Apa kabar lu? Ada Kemana suaranya. aja lu? Di sini dia. Aduh. Siapa ya? Wow. Masa lupa? Aduh iya. Ayo Bang, Bang Boim. Kan preman paling ngeri. Di mana, Bang? Apa itu? Kita mau kemana hari ini? Dapat Pokoknya mangsa. gimana caranya gue Wow. belum dapat mangsa nih. Hah? Belum dapat mangsa. Iya nih. Belum dapat target. Puh, Tapi sekarang di mana ya? apanya? Ini di mana, daerah mana? Ini. Au, di mana nih? Aduh. Kita cari mangsa. Ayo. Kita palak. Eh, ngomong-ngomong Yogi mana Nah, nih? itu dia. Semalam mau ke rumah sih dia. Wah, gue tahu dia. Mana tuh? Pasti dia nyamperin janda kebon. Ya kebon. Iya, belum tahu kan lu, Bang? Bawa kebon dong. Eh, yoi. Ya. Dada aja lu nih. Wah, oh dia noh, Yogi. Mana? Yo. Wah, set keren Mana? amat tuh kayaknya. Bang Yogi? Buset deh. Oh no. Mana? No no no. Enggak kelihatan. Keinjek lu kali ya? Buset dah. Oh no. Oh iya. Tua. Bang Bro, Bang Yogi, sehat ya? Si bos Halo, kita Bos. dia, bos. Bosku. Bos, udah ganteng amat. Sehat, Bos? Lama banget sih, pada Buset, mana sih? Salaman. Iya. Lu Apa kan kabar lu? Ini bos. Yuk, apa kak? Astagfirullahaladzim. Nah, mulu deh. Gimana? Udah Gimana, dapat? bos? Setoran? Belum Aman? bos, kosong. Bos, kosong nih, bos. Sudah Belum jam ada target. berapa ini? Belum dapat nih, bos. Gimana nih? Nggak ada rokok nih. Ya, elah. Rokok mah ada nih. Tadi yang sebatang mana? Aduh. Dia ada sebatang tadi, bos. Bos nggak punya rokok emang? Nggak ada yang lewat emang. Nggak ada nih, bos. Bocah-bocah yang lewat dari tadi. Mana nih, bos ya? Ya, bos. Ah, elah Nggak doyan ya? sebatang doang, males gua. Ada yang lewat aja nih. Udah ntar aja. Langsung kita palakin aja, bos. Ya nggak? Sikat lah. Panas bener ini ya. Ini di mana sih, bos? Bos. Nih namanya apa, bos, kampung, bos? Lu kampung sendiri pakai lupa lagi. Astagfirullahaladzim. Iya, ini kampung kita ya, bos ya. Bos lu belum ngopi ya bos ya? Belum. Rongok-rongok kayak kayaknya itu tadi. Nyari mangsa ini. Mana mangsa? Lawak mulu sih. Ada bapak gue ngapain sih lagi beli beginian? Sampai jauh begini gue jalan kaki malah gede banget lagi plastiknya. Oh, belum ada restoran nih bos. Woi, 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 woi. Jok, jok, dulu, dulu. Sikat, sikat, sikat. Dulu. Ini apaan ini? Bos. Woi, Bapak gue ini, Anak RT. anak RT. Anak RT. buat bapak Oh, ini gue, gua di sini. Gue buat bapak gue di rumah. Udah, bos ini aja udah. Lah, Bapak lu ntar lu kasih apaan kayak pelet kayak sono. budek pakai dikasih lagi. ah. Tahu. Gede nitip makanan tadi katanya. Es. Kopi bagus juga nih. Oh iya. Aduh, jangan deh bang. Aduh. Ambil duit lu. Duit, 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 duit. Lah kemarin udah dikasih bang. Duit, duit. 2.000, 2.000. Ah, enggak, duit. Gua belum ngerokok. Ini dompet tuh tebel nih. Dompet. Bukan nih. Cepetan lu, Batu, batu. tiba pakai sepatu nih. Cepat, mana? Eh, Ada 2.000, 2.000. 2.000 doang ada nih. Ah, udah lu jangan belaga ini lu. Gede apa kecil sih? 2.000 mau buat bocah. 2.000 ada. Baru berapa ya? Gocap, gocap. Nggak ada tuh 2.000. Ini dompet tuh Oh. tebel nih. Kecil nih. Gocap. Gede. Eh lu jangan ngeledek bos gue lu, 2000 perak mau buat bocah lu. Eh, ntar udah 2000 udah. Ya bang ya. Ya. Mana itu dapat? Batang. Aja tuh. Anak RT. Masih duit cuma 2000. Aduh, ini RW udah jam segini katanya mau kondangan. Takut gue duluan orang ini, anu janda sono. Buat telepon kali ya. Weh. Hei. Kagak nyaut-nyaut lu? Lah. Kondangan. Wah, enak lu. Pada punya rokok. Kan tadi Rokok, Bos. tadi kan dapat 2000, kebagiannya dua doang. Oh, Ntar tadi lo dapat Kang lagi Dagang beli lewat lagi. tadi. Bos, rokok lah boleh juga. Ntar nyari Kang Dagang lagi. Bos. Tempo hari si Wawan nawarin golok, cakep banget tuh. Berapa duit? Berapa ya? 700. Belum ada duitnya. Ah, kemahalan. Bagus bos, cakep bener. Siapa? 30. Ini budak banget gua teleponin. Mbak. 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 Ini Ya. makanannya. Oh ya. Lu dari mana? Dari sono tadi itu makanan dari emak. Emak lu tadi bukan beli pengen beli inian. Apaan? Emak lu tadi katanya mau Beli beli, apaan? Gorengan. Ya. Enggak itu ya. Sambil nungguin RW kita makan gorengan tadi ya. Tahu mah tahu. Wah, nyari. Bang! Itu makanan bakal ada tamu, ngapa lu makan semua? Makanan bakal ada tamu, bukan bacotan lu, pakai dimakan. Ini lu apaan emang? Ah, Ini si Ilham bawa. Lah iya si Ilham bawa, emang bagian kudu gue yang emang saya yang nyuruh. Dia beli buat tamu, pakai dimakan. No, kalau mau makan no, ada jangkrik no di dapur. Ini gorengan si Ilham yang bawa. Lah iya kata siapa ini? Goblok, Bang. Goblok. Ini mau kemana ini? Pakai batik. Gue mau kondangan dulu. Lah, aduh kita nggak diajak. Gue mau kondangan dulu ya. RW, nelponin dari tadi kagak angkat. Lah iya tuh kita nggak diajak kondangan. Mau pergi dewek? Mau dikata perjaka sama orang-orang? Lu mau ikut? Lah mau, Bang, kalau diajak mah. Lah orang mah ngomong ya diajak dari tadi ya. Lu lagi kapan bisa abang ngajak saya? Dari tadi abang kagak ada ngomong-ngomongan pengen ngajak saya. Udah rapi aja tuh begitu. Tapi Ini mau ditinggal. Iya, pengen kayak perjaka gitu di sono sama orang-orang, sangkanya RT perjaka gitu. Kalau dia ikut, gue kagak dapat kerjaan dari sana. Tuh, denger saya, Bang. Kamu golok kapan bos? Golok buat nebas. Oh, Rumah RT nih, RT lagi habis dapat ituan dia, Apa tuh? dapat gusuran. Oh iya. Duitnya Proyek banyak dia, ada proyek. Ngomong Mas RT kita palak. Ya elah, Tapi- namanya kita Takut lo. Slow, slow. RT Ada takut sama gua. bos kita. Tenang. Lu takut awas lu ya ketemu RT awas lu. Elah. Ayo deh besok. RT mah. Ayo deh Sekali besok. begini doang RT mah. Lu baru dapat 2000 ya kan? Lumayan. Iya. Nyari Siapa penghasilan. tahu. Pentok gua. Hati-hati makanya. Hati-hati. Ah, lu tadi nggak ada di sini nih, kenapa jadi ada di sini? Makanya. Lu yang mindahin ya? Nenek tadi ngomong apa sih tuh? Ngaku. Lu kagak denger sih, kuping gua dikit. Tapi ngomong RW lama juga ya ini ya. Gua takut duluan orang. Itu ada si Assalamualaikum. Salam. Hei, Teh. Assalamualaikum. Ya, Waalaikumsalam. Dari mana mau kemana? Mau ke sini. Teh. Teh dapat gusuran, Teh. Hah? Lu jangan to the point gitu, Ki. Basa-basi. Kebiasaan lu mah. Lu udah duduk aja lu rumah gua. Silakan duduk, Dek. Teh. Silakan duduk. Kan rumah saya. Oh iya. Ya, silakan, silakan. Teh. Teh. Dapat gusuran. Apaan? Kencengan dikit. Lu dapat gusuran? Cewek. Setan. Teh setan. Katanya dapat gusuran. Kuburan. Set. Enggak, coba bilang. Orang kagak ada yang meninggal. Kagak ada yang meninggal. Ya, sini. Ya, Kondangan cewek. oke ya. Oh, Ngomong apa Bang tadi, Bang? ah, gua salah-salah. Setan. Apaan duit? Kemarin kan udah malam ronda. Bagaimana sih? Kan beda lagi, Teh. Rokok. Rokok. Nah, Ini kan sebatang-batang itu. Tolongin Iya, lah. anak buah gue ini. Rokok tadi di warung ada banyak. Ya di warung. Duitnya, Teh, duitnya. Enggak, lu ngomong yang kencangan dikit apa gua kagak kedengeran. Budek ini bocah. Kudu gua bisikin lagi. RT. Eh, Teh. Bulu kagak nih? Bulu kagak nih? Buset dah. Ya, oke Teh. ya. Ya, siap. Kemana? Beres ya, ntar malam dah. Kudu pelan. Ntar malam ya. Budeknya beda, terbalik. Kalau pada ronda kan pada ada maling tuh kemarin maling burung. Ntar kita upain apa gorengan apa duit ya. Sip. Malingnya diupain gimana sih? Sekarang, Teh, sekarang. Sekarang. Apaan gua Sekarang. hitungin RW. Jangan jangan kenceng RT lu. Jangan. Resek banget, resek. Weh, ini RT jangan. Aduh. Wah, mampus. Wah, Ngapain lu macem-macem kembali lu? Pakai segala malakin laki gua di rumah gua dewek lu. Bola gua apa lu pada? Ngomong! Ada tiangnya. Sendal gua mana? Sendal. Eh, jangan kasih duit dah, Neng. Kebiasaan dia nih. Sendal gua mana? Lah iya, datang kemari mau ngapain? Mau ngapain gua tanya, mau ngapain lu kemari? Pada mau ngapain? Enggak, Po, enggak. Handphone gua mana, Bos? Silaturahmi, Po, ini mah. Bos, handphone gua mana, Silaturahmi apaan silaturahmi? Silaturahmi supaya ngancem-ngancem begitu. Nih lu dengerin ya. Gua kagak takut sama lu pada biar kata ragu duka sumbu kompor juga. Handphone gua mana? Handphone. Ah, mau ngapain lu kemari lu? Eh, lu kan bos gua di sini. Ngomong udah. Kan lu bosnya, Bos. Ngomong-ngomong nih, nih, nih. Ngomong Eh, udah. Po, enggak, Po, Po, lu Po. macem-macem sama gua. Tuh, ayo. Diri lu, diri, diri. Diri. Nih, Nih, Mau bos. macem-macem. Ajar, Po. Diri, diri nggak? Diri nggak? Diri nggak? Gua terolong nih, gua terolong nih. Gua terolong nih. Cabut dah. Tolong nih. Nih lu satu lagi pergi nggak? Nih, gua tutup di pala lu ya. Pergi nggak? Aduh. Wah, gawat ini mah. Aduh, ampun, ampun. Ngeri itu mah perempuan dah. Galak amat ya Bu RT. Buset. Salah masuk kandang ini kita. Itu mah singa ikut cium tangan kali sama dia ya. Astagfirullahaladzim. Betah aja tuh Pak RT begitu. Serem itu, serem. Ngeri, ngeri. Bos-bosan, Bos. Tuh, jangan sampai ketemu lagi dah. Sama kayak gitu dah. Kayak beli air, kayak beli air. Bos, Kan belum ada duitnya, Bos. ini kayak malak siapa, Bos? Penglaris baru 2.000. Yang lewat. Di rokok 2 batang, habis duitnya. Coba warung minta dulu di warung di sana oke. Lu lah. Masa gua Kan lu belum ngerokok tadi. Gua banyak utang tuh di orang Poindon. mules kayaknya nih, Bos. Udah lu aja, Coba sama gue deh yuk. Ayo berangkat Udah yuk. lu tunggu sini. Ayo, udah ngikut aja yuk. Ya. Ya, ya. Ayo udah ikut. Ah, lemah lu. Buset. Galak, galak bener ya. Ngeri, ngeri. Ngeri lah. Kampung apa nih? Kampung jagoan kayaknya. Perempuan, perempuan kali itu mah. Astagfirullahaladzim. Nih, lu nih yang tadi lu pada mau kemana lu? Lu apa sih? Ah. Sekarang lu pada lu ya, gua kasih hukuman lu ya. Ampun, Po, Po, ampun, Po. Diam-diam lu di sini, Po, ampun, Po. Diam-diam. Po, ampun, ampun, ampun. Eh, gondrong, pegang nih. Diam-diam lu pada di sini ya, diam-diam. Lu sih tadi so galak lu sama si RT. Ah, Eh, kan gua berani. gila nih lihat-lihat orang lah. Nih, lu daripada Aduh, kerjaan lu siapa? malak-malak orang kagak genah. Nih, mendingan lu bersihin lu kampung nih. Oh, Ketahuan biarin, ntar mau Bu. dikit lagi mau 17-an biar kampung Iya, Bu. kita bersih sehat dari bebas dari nyamuk. Lu bersihin semua nih sampai pada bersih. Kalau udah bersih, lu pulang. Awas lu kalau gua lihat belum pada bersih lu. Nih gua kelep pala lu atu-atu. Po, Iya, kan saya siap, Po. preman ini, Po. Kagak ngaruh deh kata lu preman juga bawa-bawa suruh kemari sama gua. Lu sih. Ah, so galak lu, bego. lu. Salah masuk kampung. Salah malak. Lu beresin lah lu. Ada Benar apa? aja. Yang benar. Preman dibikin kayak begini. Aduh. Iya, Bos. Kagak lu gue sodok juga nih. Ah. Teh, bantuin. Teh. Bini lu galak banget bini lu. Pada ngapain? Bini lu galak. Eh, ini martabat Dari kita mana itu sebagai Hah? Lu nyolong di mana? Bini lu galak. Buset. Oh, cewek. Bini lu nyolong di mana? Enggak, ini pada bawa bacil ngapain sih? Tampang udah keren-keren begini. Udah, yang waduh. bener. Lu Bersihin, kan bersihin. panutan di sini di kampung sini. ini Jangan begitu. Udah lu aja pegang nih. Ya, martabat gua Bersihin. sebagai RT. Dia ngadu. lu ntar disikat bininya lu udah. Iya, iya. Udah yang mana? Gua kalau Gua tahu nih, pasti bini gua kan. Aduh. Pasti bini gua nih, lu rasain dah lu. Gua mau kondangan. Teh, teh, duit teh. Teh, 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 rokok dulu, Teh. rokok rokok. Rokok, Teh. teh, rokok, teh. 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 Woi. Woi. Inilah cerita kampung Tumaritis yang tenang. Dengan padatnya aktivitas warga berjuang. Banyak langkah-langkah dengan penuh harapan. Suasana hiruk pikuk yang tak pernah lelahkan. Ada banyaknya sekelompok pemuda. Kerjanya nongkrong dan bersuara. Terdengar gaduh oleh canda tawa. Kami siaga untuk jaga kampung kita. Kelompok pemuda kampung, hidup yang sederhana. Bermimpi.